Tervist! Minu nimi on Maria. Minu nimi on Sydney. Ning tere tulemast kuulama Seinast Seina podcasti. Juhuu! Kes meid visuaaliga vaatavad minu YouTube kanalilt, siis me lehvitame teile Sydneyga. Tervist rahast. Ja täname meie professionaalse tehnika ja stuudio ja töötluse ja absoluutselt kõige eest karjääristuudiot, kes on põhjus, miks mina ei ole üle töötanud ja miks see podcast teie nii ka reaalselt iga nädal jõuab. Faktid. Ühesõnaga, meil on Sydneyga suvi täies hoos, mis ma oskan öelda. Jah, jah. Sest suhtes, et meil oli vahepeal selline mini puhkus, mis teie jaoks ei olnud puhkus, sest osad tulid küll ülesse, aga... me lihtsalt oleme working queens, me salvestame ette, me hoiame ikkagi, noh. Me tegime palju episoodi ette ja siis jaanipäeva ajal me puhkasime. Ja, ja siis juhtus isegi selline naljakas asi, ma teen teile mini story time. Et hakkas siis puhkus lõpule jõudma ja siis kirjutan mina Sydneyle, et tšau Sydney, et me tegelikult peaks nagu brainstormi tegema, et meil tegelikult on salvestus järgmine nädal, me peaks nagu tegelikult arutama, mis me räägime. Sydney on mingi tavai, muidugi teeme. Jaa, ilmselgelt. Lepime siis päeva ja kuupäeva kokku. Ja jõuab see kuupäev ja kellaaeg ja täpnaeg, millal me pidime helistama kätte. Ja me ei helistanud. Me unustasime mõlemad. Täiesti ära. Mõlemad. See suhtes, et ma ei taha nagu oma enda sama kergitada, aga ma peaaegu mitte kunagi ei unusta sellised asju ära. Kui see on mu kalendris, siis ma teen seda. Jah. Okei, mõtlete, et üks kord unustasite. Mis nagu... See, kus juures esimene kord ka... No... Mina ei saa enda saba kergitada, sest et ma tihti, mitte et ma unustan ära, aga ma tihti peale magan sisse, eriti kui nad on vara. See ei olnud vara, see oli reaast mingi õhtul. Ja see oli õhtul, see ei olnud varane kella aeg. Ja ma unustasin selle ära. Ma olin ärk veel ammu juba. Ja oleks siis, et oli ainult üks kord, aga olime mingi okei, pole hullu on suvi, ma veel olime kissand, et suvi on mu tööeetika täiesti ära rikkunud, lepime uue aja kokku. Jõuab uus aeg kätte ja me unustame teist korda jälle oma koosoleku ära. Jaa. Kuidas võimalik on? Ja siis ongi meil paar päeva salvestuse, niin me oleme mingi tavai hommõhtul kell 6, paneme mingi 10 äratust, 100% teeme ja õnneks me siis ka selle koosoleku saime ära tehtud. Ja isegi varem, kui me algselt plaanisime. Oli ka nii. Ja sa panid kalendrisse, et 6, ja siis ma panin endale 5.55, 5.56, 5.57, kõik äratused, ma kindlasti teaksin. Ja siis me tegime 4, sest mul oli vaktsiini teine, oli 15.20, siis ma olin 4 kõjus, me tegime 4. Working queens. Reaalselt. Igal juhul me tänaseks ühe episoodi saime valmi mis kirjutatud ja tegelikult on ka päris hea sild meil tänasesse episoodi. Kas sul oli oma soojendusjutuke ka või? No see, jah. Oh, vabandust. Ei, aga see on teile nagu see, selline jutt, et okei, okay, noh, ma räägin ikkagi. Põhimõtteliselt, kuna meil on siin siuke harusamal teema. Asi. Mitte keegi ei saa aru, mida sellest. Võid uuesti öelda, me jõuame sinna, aga võid mainida juba praegu ära. Ja kuna meil on siuke hot girl summer teema, siis ma olen see suvi olnud, no mitte, et seda suve nüüd väga palju oleks olnud, samas noh, veits ikkagi on, ma olen olnud nii palju sotsiaalsem kui kunagi varem ja see on väga suurine see ületus, sest ma olen alati see, kes pigem on kodus, pigem nagu laseb üle, mõtleb mingi X põhjuse välja, miks ta ei saa minna ja siis lihtsalt istun kodus. Mina. Ja siis nüüd... Paar nädalat tagasi, kui me salvestasime, see oli nagu, siia nii mõtlen selle päeva peale, kui tagasi on mingi wow, see oli reaalne eneseületus. Ma tulin hommikul Tallinnasse, ma sotsialiseerusin siin, sinuga. Issand, see oli vist see kord isegi, kui Marti meil külas käis, siis ma sotsialiseerusin veel rohkem. Siis peale seda ma sain Tallinnas kahe oma sõbraga kokku. Ma olin eelmine õhtu kokku leppinud, et ouu, et ma olen Tallinnas, et teeme midagi. Käis ju mingi sööbas poodides alutama suuke klassik sotsialiseerumine. Ja siis ma sõitsin koju Pärnusse õhtul ja ma olin mingi, ma ei tea, noh, ma tahaks teha midagi. Kirjutasin Nelele, Telestarist sõbrannele, mingi jõu, kas sa mingi ringile või midagi tahad minna, ta on mingi okei. Okay. Läksime enda tappe, läksime mingi peole, olime linnas, mida igas... Ja terve selle päeva ja siis järgmine päev ma olin mingi, wow, ma olin nii uhke enda üle, sest et sellel päeval ma tegin 3 erinevat plaanid. Muidu ma teen kuu jooksul nii palju plaane. Oli sul mingi nagu ebamugav ka, et sul oli nagu see vana harjumus ikkagi ära öelda? Ei, kus juures ei olnud. Ma olin väga nagu excited kõige jaoks. Aga ma nüüd, noh, edasi sealt minnes olen näinud, kuidas ma olen tahtnud plaane ära öelda, aga ma ei ole... No mõned.
aga see kord oli siuke, et ma mõtlen tagasi, siis mul tuleb meelde, kui tore see oli ja siis ma canceldan vähem plaane. Jätan vähem plaane ära. Vau, wow, ma olen nii uhkesin üle. Ma tegelikult peaksin ka eeskujusust võtma, kuigi minu eelis on see, et kui ma tean, et ma ei taha minna, ma isegi ei tee seda plaani, vaid juba alguses, kui on see plaani tegemise faas, ma olen mingi, no jah, mul on siin hetkel väga kiired tööpäevad, et võime seal kuskil järgmine, üle järgmine nädal vaadata, mis tavaliselt see teine inimene on mingi, okei, no et räägime umbes siis ja siis ma olengi ma plaani tegemisest lahti saanud. Aga ma olen üritanud ka areneda selles valdkonnas. Nüüd rääkides suvest ja ka sellest, mida Sidi siin natukene meile mainis, siis, et meil on täna Hot Girl Summer teema, siis episoodi alustuseks on mul üldsegi küsimus meie kuulajatele, sest ma räägin, mul ei ole aimugi, mis seltskond ikkagi lõpuks seda podcasti kuulab, mm-hmm. sest ilmselt suur osa teid on need, kes ka meie videoid vaatavad, kes meiga kursis on, kellega ma ise ka nagu suhelnud olen, aga siis vahel kirjutavad mõned, kes on nagu meist mitu aastat vanemad või mitu aastat nooremad, mm-hmm. nii et me oleksime kõik samal lainel, siis mul on teile küsimus. Kas teie teate, mis asi on Hot Girl Summer? Või kui te mõtlete Hot Girl Summerile, mis teile tuleb pähe? Kas see on termin, mida tegelikult teavad kõik ja on kuulnud, või see on mingi nagu väga väikse meie sotsiaalmeedia generatsiooni termine tegelikult mitte keegi ei tea? Üli fair. Ma sain aru, et ma tegelikult ju ei saa vastust, sest ma ei küsin kuulajatelt. Aga igal juhul mõelge selle peale. Ja igaks juhuks, et kõik teaksid, siis Sidni valmistas ette väikse definitsiooni, mis ei on valmistad, nii-öelda... Aga see, et sina valmistasid. Ei, no, anna meile ülevaade, mis nagu nii-öelda stereotüüpselt... juba emantasin, ma mingi allo. Mul on tunnet, et Hot Girl Summeril on mitu erinevat definitsiooni mm-hmm. ja anna sina meile see nagu, mis, kus ta välja kasvas, mis see nagu hästi stereotüübne arusaam sellest Hot Girl Summerist on. Mm-hmm. No, välja, võin eksida, aga minu arust see tuli eelmine aasta, on ju? Jaa. See oli mingitest laulus ka järgis, kui kõik on mingi Hot Girl Summer ja siis... Mina olin kogu aeg mingi, wow, ma ei ole hot girl. Mul ei saa olla hot girl summerit, sest mina sain sellest aru, et kõik mingi käivad ringi, nad on mingi boys, mingi tee, mis tahan, käigust, nagu olen see, nagu mida iganes, aga et sa pead olema hot girl, et olla, et sul oleks hot girl summer. Ja siis ma alati kõik olid mingi, minul on hot girl summer ja siis ma olen oma kodus mingi, no minul ei ole, sest ma ei ole hot girl. Kusjuures, kui mina mõtsin selle stereotüüpsele definitsioonile, mis kõige alguses tuli, siis mul tuli kohe meelde see, et nagu on küll poisid, aga mm-hmm. sa pead olema ise single. See on see, et sa käid ringi, sa oled inimestega, aga sa ei committi mitte kuskile, sa oled lihtsalt vallaline tüdruk, kes on ilus ja kaunis ja vedab oma suve suurepäraselt. Nüüd, aasta aega on mööda läinud, me oleme ühiskonnana arenenud ja me Sidniga mõlemad nõustusime selles, et tegelikult see pole absoluutselt see, mis Hot Girl Summer on. Mm-mm. Ja minu mõelest see aastaga ta on kasvanud välja nagu üheks mu lemmikterminiks, mida ma kasutan aasta läbi reaalselt. Hot Girl Winter, Hot Girl Spring. Ei, nagu Hot Girl Summer aasta ringselt. Sa ei saa muuta seda mõistet ennast. Nagu Hot Girl Summer on Hot Girl Summer. Ilmselt suvel see on kõik aktuaalne, aga minu mõelest need asjad, mis meie jaoks nagu... Mis teevad Hot Girl Summerist selle, mis ta on. Mm-hmm. Need teemad, need hoiakud on asjad, mida me tegelikult peaks nagu igapäevaselt läbi elu kogu aeg kasutama. Ja me panimegi kirja, et meie meelest Hot Girl Summer ei ole mingisugune kindel välimus, kindel mm-hmm. look on. Ja. Ta kindlasti ei ole mingisugune su suhte staatus. See ei ole mingi kindel seltskond, mingi kindel tegevus. See on mõtteviis. See on CEO of yourself. Iseenda boss. Kui sa olis iseenda boss on teine loosong, mis on nagu mu kõige lemmikum asi, mida igapäevaselt kasutada. See on väga hea. Ja ma olen nii selline inimene, kes nagu preachib kõige igapäevasemaid ja tavalisemaid ja nagu kuidas ma ütlen, nagu no jah, kõige tavalisemaid asju, nagu näiteks enesekindlus, mm-hmm. iseseisvus. Mm-hmm. Mulle nii meeldib neid preachida läbi mingite selliste terminite, nagu mingi ole iseenda boss või mingi hot girl summer, sest see teeb see nii palju lõbusamaks. See teeb see nii, nagu see hitib kohe. Ja kui te nüüd mõtled, et okei, et hot girl summer selge piltega, mida te siin episoodis räägite, Maria ja Sidni, siis me räägimegi sellest, et
kuidas elada seda Hot Girl Summeri tervislikku ideaali aastaringselt. Jaa, ja me oleme siia sisse toonud igast erinevaid vaimse tervise teemasid ka, veits tiipima juttu, et mis on siis nagu Hot Girl Summerga seosnevad ja me jagame ka omi nippe ja läbi nagu omade kogemuste siis seletama seda, et kuidas nautida seda Hot Girl Summerit täiel raual, mis siis, et suvi meil siin juba poole peal, aga nagu Maria ka juba ütles, siis see on aastaringne, nii et tegelikult see ei ole vahet, et see on suvi poole peal. Jaa, et ühelt poolt eks see nagu nii-öelda parim versiooni see endast, see on iga ühe jaoks natukene erinev, aga nagu sa ka mainisid, me oleme üli palju tagasitet saanud, et sellised teemad, ja üldse nagu selline ala girl talk stiilis jutt, et kõik see tundub teile huvi pakkuvat, ja, aga samal ajal te lihtsalt peate usaldama protsessi tänase episoodi puhul. Ma luban, et need teemad on üliolulised, ja ma unussin ka mainida ära, et Hot Girl Summer ei ole ainult tüdrukutele, see on mindset absoluutselt kõikidele, ja nagu selle koha pealt nagu see termin ise on hästi nii-öelda kitsendav, aga minu mõelest see nagu reaalne tähendus on nii palju laiem, nii palju ägedam ja kui te pole siia aru saanud, siis ma tunnen väga suurt kirga selle suhtes. Ja reaalselt me rääkisime sellel teemal nagu kõnes ja Maria oli nii nagu ta oli nii valmis juba, ta oleks kohe siia sõitnud, ta oleks kohe võtnud mikri kätte rääkima hakanud, et ma seda oli väga tore näha, ma olen ka väga elevil. Ja me rääkisimegi sellest, kuidas nagu inimene, kes elab Hot Girl Summerit, terve oma elu on inimene, kes on enesekindel, ta on iseseisev, ta ei sõltu ühestki seltskonnast, ta lõbutseb, aga mitte liiga palju, tal on work ja või nagu töö ja lõbu tasakaal on paigas ja ta teab, mida ta elult tahab. Ja sa saad aru, et terve selle su kirjelduse välta, see on väga lamp praegu, aga esimene inimene, kes mulle pähe tuli, oli Brigitte Susanne Hunt. Ta on, see on huvita. CEO of Hot Girl Summer. Kui sõrgis mul tuli üllatus Emma Chamberlain pähe, me pole wow. Keegi üllatud. Sa Emma, või Emma ja Maria rääkis Emma Chamberlainist, mida? Wow, aga see on huvitav, et sul see Brigittega seostus, sest mul nagu peale Emma ühtegi teist nagu, mul on nagu mingisugune abstraktne kujutus mu peasees, aga mul ei ole ühtegi kindlalt inimest. No ma ei tea, kuidagi tuli. Ja veel vahe märkus, minu arust see on kõige lahedam asi, kui poisid ütlevad, et neil on Hot Girl Summer. See on siuke nagu power move, lihtsalt ma mingi, jah, sul on. Absoluutselt. Kui me nüüd lähme teemasse, siis me leppisime kokku, et ma natuke juhin seda episoodi, sest see on minu hull idee, aga crazy idea. Minu mõelest esimene asi, mis seostub Hot Girl Summeri ja nagu inimesega, kes elab oma parimat elu, on enesekindlus. Yeah. Ja kui palju olen ma seda selle podcasti kommentaarides lugenud, et rääkige, kuidas olla enesekindlam, kuidas olla kindel oma enda kehas, oma enda vaimus, mis iganes, ja mina nagu esimese asjana, nagu esimene asja, mis mul pähe tuli, oligi, et see on ülikeeruline teema. On, sest on. See on selline asi, et kui sul ei ole nagu sellega, kui see ei ole su nagu esimene asja, millega sul probleem on, siis sa nagu ei pööra sellele tähelepanu, aga jällegi, kui sa oled inimene, kes sellega on kunagi nagu tugevalt rinda pistnud, siis see ei ole lihtne probleem, mida lihtsalt nipsust ära lahendada. Ja ma tegelikult teen siin ka väikese promo ühele eelneval episoodile, mis ma teinud olen, kus ma rääkisin, selle nimi oli kuidas teist arvamusest mitte hoolida, mis minu mõelest hästi tugevalt lihtsalt seob kokku ennast enesekindlusega. Nii et ma selle arvamusest hoolimise peal pikemalt ei peatu seda minge kuulake, aga minu mõelest nagu enesekindlus hakkab vaieldamatult sinu endast, sinu seest. Yeah. Ja kõige tähtsam on ilmselt, et olla lahke ise enda vastu nüüd. See ei ole alati lihtne. Eriti kui sul on tunne, see kõlab rogu väga, väga tiibilt, aga eriti kui sul on tunne, et sa ei vääri seda, et su vastu lahke ollakse. Mis iganes, üks nipp, mida mina, see on natuke nagu psühopaadi vibes on. Aga okay. Üks asja, mida mina olen teinud, isegi, psühopaat on vale termin, aga ma mõtlen endast kui kahest isiksusest. Väga tihti tegelikult. Ma ei tea, kas see on normaalne, aga see töötab minu puhul. Ja kui mul on see tunne, et ma olen nagu selles tsüklis, et ma tunnen ennast hästi nagu ma ei tunne ennast üldse enesekindlalt, ma olen kuri ise enda vastu, siis ma eraldan oma peas kaks mina alateadlikult, ma ei tee seda nagu nii, et okei, nüüd istume maha, vaid see juhtub. Ja ma nagu mina ise, teadlik mina võtab sellise nagu emaliku lahke rolli, kes on alati ükskõik, mis olukorras lahke ise enda vastu. Ja siis see nii-öelda teine, see nagu Maria, kelle vastu ma on kuri oldud, tema on nagu mu peas see laps, kelle vastu ma hästi lahke olen. See on ülihaige, aga ma lihtsalt jagan seda, sest ma sain aru, et nagu see arvatavasti ole väga nagu levinud, et inimesed nii mõtlevad, aga ma tean, et minus on see nagu lahke emalik Maria, kes on
alati, ükskõik mis olukorras, ükskõik mida ma poleks teinud, ükskõik valvasti ma ennast ei tunneks, ma olen alati lahkis enda vastu. Yeah. Ja mul on tunne, et see on see rahu, mis sa pead nagu saavutama või kasvi nagu proovima ennast sinna poole mõelda, et sa pead ise enda parim sõber olema. Ja kui sa nagu jõuad sinna, sa saad aru, et okei, mina ise olengi kõige, nagu ise enda kõige lähedasem inimene, mm-hmm. siis sa juba tunned ennast selle läbi ennast kindlamana. Jah. Yeah. Jaa, ja. Ei, see on väga... See oleks väga tiibiks väga ruttu. Aga kas sa praegu tunned, kus sa enda enesekindlusega hetkel oled? Mul käib ta hästi palju nagu lainetena. Jaa, sama. Et ta oleneb hästi tugevalt tegelikult ka inimestest, kes mu ümber on, mm-hmm. mida ma see kirjutsin ka, et kahjuks nagu me sõltume inimestena nii palju inimestest, kes meie ümber on. Ja mul on tunne, et ma olen olnud perioodis, kus ma... olen seda nii-öelda sõprusringkonda, kellega ma suhtlen palju väiksemaks, nagu ta lihtsalt on väiksemaks läinud, mm-hmm. ma suhtlen ja olen lähedane tegelikult väga vähest inimestega, aga samal ajal ma olen nagu jälle üle pika aja rääkinud mõndade kaugemate tuttavatega, kes on minusse täiega enesekindlus süstinud, mm-hmm. ehk mul on tunne, et praegusel ajahetkel ma tunnen ennast suht hästi selle koha pealt, aga alles mõnda aega tagasi, alles siin eksamite ajal lõpetamise ajal mul oli jälle päris halvasti sellega, yeah. et see käib hästi lainetena, aga yeah. see on ka oluline, et sul on see mingi päästerõngas, see mingi nagu mõtlemismuster või asi, mis siin sellest nagu välja aitab, kui jama väga käes on. Jah, yeah. ma ütleks täpselt sama, et mul käib ka hästi laineti ja viimasel ajal ta on väga, väga käinud niimoodi, et need lained on niimoodi, et kaks päeva mul on nagu väga madal koht, sõike väga ebakindel, ma olen jälle mingi vihkan ennast ja siis ärkan järgmine hommik üles, ma mingi teem, ma olen bad bitch ja siis ta käib niimoodi hästi üles alla, aga ma tean, et üks asi, mis mind alguses, noh, mina leidsin oma enese kindlus alles aasta aega tagasi. See oli esimene kord eelmine august, september, kus ma nagu päriselt tundsin ennast hästi. Ma päriselt tundsin, et mina väärin head samamoodi nagu ma teistel annan ja et ma peaksin ennast esikohale panema. Esimene kord ma elus, ma olin 20. Wow. Ja ma, see, mis mind nagu algselt aitas, oli rutiinide sättimine. Eks siis mul ei olnud mitte kunagi mitte mingisuguseid rutiine. Mingid pisi asjad nagu magama minemine samal ajal, no, mida ma muidugi enam ei tee, peaks. Magama minemine samal ajal. Mingi, ma sõin samal ajal nagu iga päev. Mul oli nagu rutiinid, olid mingid rind, kõik suuke. Ja see, et ma need rutiinid tegin, tegi minust endast kuidagi kindlama. Oh. Ja tõi selle nagu, võibolla nagu selle kindluse mu ellu, et ma teadsin, mis nagu toimub ja siis mul ei olnud pea laiali ja ma sain nagu, kuna mul olid mingid rutiinid, siis ma sain keskenduda endale ka. Nüüd enam need rutiine ei ole väga, mingid on püsinud, aga kuna ma sealt nagu sain selle nõksu juba kätte, et kuidas see nagu tunne on ja kuidas ma endasse suhtusin, siis läbi selle mul on nii palju lihtsam püsinud, olnud püsida seal. Ja noh, seega muidugi, kui palju ma ennast avastanud selle läbi olen, siis see on ka see, mis on toonud seda enesekindlust kõrge. Jaa, mul on tunne, et see hästi varieerub ja oluline on aru saada, mis see on, mis sind ebakindlaks muudab. Yeah. Et võibolla ma nüüd oletan, nii et ütle, kui ma panen täiega puusse, aga äkki kui sind aitas rutiin, mm-hmm. siis see oligi see, et sul oli enne tunne, et su elu on nagu, et seal ei ole mingi struktuur, et see on kuidagi kaos, sa ei tea, mida sa teed, sa ei tea, kes sa oled, mis igas on ju, ja sinu jaoks just aitaski see rutiini seadmine, nagu teha seda illusiooni, et võt, näed, märkan omik üles, ma tean, mida ma teen, ma tean, mida ma elult tahan. Yeah. Ja minu jaoks näiteks ebakindlus tuleneb hästi palju sellest, mida ma internetis teen, mida ma nagu nii-öelda oma hobi tööna teen. Nagu sealt tuleb seda ebakindlust hästi tihti, mis saigi nagu alguse juba mingi aastaid tagasi, aga kuna ma olen nii palju mõelnud selle peale, üritanud aru saada, kust see pärineb, siis mul on nii palju lihtsam seda mõista ja aru saada, mis on need asjad, mida ma pean endale ütlema, selleks, et ennast enesekindlamana tunda. Ja üks asi ka, mida ma olen hästi see inimene, kes on väga toetav kõige suhtes, kõigi suhtes. Eks siis alati, kui keegi mu nagu sõprusringkonnast lähedastest isegi mingi võõras ütleb midagigi halba enda kohta, kas või läbi nalja, siis ma olen alati see inimene, kes on mingi lõpetära. Et no, miks sa teed enda kulul niimoodi nalja, see ei ole tõsi, on nüüd lõpetära, ma olen alati see, kes on mingi aajata nagu järele. Ja siis ma teen ise endaga neid täpselt sama asju ja siis alati, kui ma nagu enda kohta midagi ütlen, siis ma proovin leida selle, kes teistel alati olemas on ja nagu enda vastu. No, veits nagu sul see emalik pool. Jaa, nagu kaks isiksust või nii. Ja nagu öelda neid samu asju endale ja mõelda läbi siis selle mõtteviisi, et kui keegi teine, kui mina oleks nagu kõrval võõras inimene, kes seda ütleks, kuidas ma temasse suhtuksin, kui ta olekski mingid. Ma nii kole, ma ei olekski mingid, jaa, oles küll, ma oleks kohe mingi lõpet ära, rast ei ole, ja siis ma proovin enda vastu seda kajastada samamoodi. Ja see ka aitab täiega.
No et kokku võtta, siis meis kõigis on midagi või nagu tegelikult mitte isegi midagi, meis kõigis on väga palju, mille üle, nagu mitte üle, mille üle uhka olla, aga et mille osas ennast enesekindlana tunda yeah. Ja sa pead, no see on ka täpselt selline asja, et sa pead natuke katsetama, mis sinu jaoks töötab, yeah. aga minu mõelest on kõige olulisem sellest arusaamine ja siis vajalik asjade nagu nii-öelda endale sisestamine, endale ütlemine. Plus see ei ole selline asja, et sa lahendad ühe korra selle probleemi ära, see on läinud, ei, see on arvatavasti elu lõpuni selline võitlus, mida me peame, aga igal juhul see läheb kergemaks kui yeah. see vajalike. Ja iga korraga nagu iga samm, ja, on, iga väiksemgi samm on ikkagi samm. Täpselt. No sõnaga, liigume edasi järgmise teema juurde, milleks on iseseisvus. Mm-hmm. Kui sa mõtled hot girl summerile, sa mõtled inimesele, kes ei sõltu mitte kellestki. Me oleme iseseisvad, aga mitte nagu selles mõttes iseseisvad, et, et me ei vaja kedagi ja mega ei lase lähedale mitte mm-hmm. kedagi. See on nagu see ebaterviislik iseseisvus. Väga toksik, ja, aga mida ma sellel mõtlen, ongi see, et... Vabandust. Terviseks. Thanks. See tõeldakse vaevastamise puhul. Ma ütlen alati kõige kohta. Ja kõik on nii segad, sest inimesed krooks on mingi terviseks. Ma ei aevastanud. Ühesõnaga, see on siis iseseisvusega. Me nüüd ütleme ühe mantra, me ütleme selle kõik koos, kui te seda kuulate. No okei, kui te olete kuskil seltskonnast, te võite seda vaikselt sosistada, kui te klapid peas on. Aga sel suvel, alates sellest suvest, kui te nüüd seda kuulate, me saame kõik üle FOMOst. Ja ma nüüd igaks jooks seletan, kui keegi ei tea, FOMO, ehk siis lühend väljendile Fear of Missing Out, ehk see on see hirm, et sul on kogu aeg tunne, et sa jääd välja millestki. Kui mm-hmm. sa ei ole igal sotsiaalsel üritusel kogunemisel kohal, siis sul on tunne, et sa oled nii-öelda ringist väljas. Yeah. See on, ma ei saa öelda, et see on irratsionaalne hirm, sellepärast, et minuga on juhtunud need kordi, et ma olengi olnud mõned korrad nii-öelda mitte kohal mm-hmm. ja järsku mida kutsuta enam. Et selles mõttes ta on irratsionaalne, kui sa oled heade inimestega. Sest kui sul on tervislikud inimesed sõmber, siis kui sa paar korda otsustad koju jääda, nad ei jäta siin kutsumata. Kui sinu FOMO saab tõeks mingis seltskonnas, siis see tähendab, et nad ei ole hea seltskond, kellega olla. Wow, ja need on faktid, ma ütlen teile. Ja siit tuleb ka väikene poll küsimus sellesse episoodi. Kas te kannatate FOMO all või see on siuk asi, et nagu väike ring inimesi kannata. Saad aru, mida ma mõtlen? Kas see on nagu väga levinud hirm või see on nagu mingis ainult meie praeguses vanuses kinni oleb hirm? Ma nagu ei kujuta ettegi. Ma mõtlen enda peale, mul nagu on FOMO, aga mul ei ole selles suhtes, et ma kardan, et mind ei kutsuta, mind lihtsalt ei kutsuta. Ei, nagu, mul on, nagu mul oli vahepeal väga, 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 väga hull see, mm-hmm. et ma tundsin, et ma ei taha minna, aga ma pean minema. Mm-hmm. Ja siis, kui nagu paar korda juhtuski nii, et no ma ei tea, kas ma tahan tea spillida, aga nagu ütleme no ma ei taha homekautselt, sest ma, see ikkagi juhtus minuga. Okay. Ütleme, hypoteetiliselt sa ei käi nagu mõnel kogunemisel, mõnel peol ja järsku sa oled olukorras, kus sind ei kutsuta sinu enda lennu ära saatmis peole. Things happen on ju, happshittens. Hypoteetiliselt. Kuulake, miks ma seda räägin on see, et... Kui sa ümbritsid, ma nüüd ei ütle, et need inimesed, kes mind ei kutsu, nad ei ole halvad inimesed jumalest mitte, lihtsalt ma ei ole nende kellegi nii lähedane. Yeah. Aga kui sul on päriselt head siired inimesed su kõrval, siis seda ei juhtu. Yeah. Ja kui see asi, näiteks, mida mina kirjaldasin, on korduv asi, siis sa pead lihtsalt aru saama, et need ei ole inimesed, kellega sa arvatavasti elu lõpuni väga lähedseks jääd. Ja see on okei. Ja miks sa tahaksidki? No täpselt. Et kui sa juba tunned, et sa nagu pead kuskil olema lihtsalt selleks, et sind ikkagi kutsutaks, siis miks sa tahaksid olla seltskonnas, kus sa pead ennast suruma, et sind kaasataks ja mitte sind ei kaasata nagu regulaarselt ilma selle, et sa pead ise ennast suruma. Jaa. Wow, mul saaks sõnad nii asjaga nagu point. Vot. Mul on siin iseseisvus juures veel asja, aga tahad sa vahepeal lisada, mis mõtted sul iseseisvus selle teemaga teksid? No, siis kui me rääkisime sellest, siis sina tõid välja lause, et single life, kuidas mitte kellegi teise järgi osta. Ja see, et kuidas mitte kellegi teise järgi osta, oli see, mis mulle kõrva jäi. Mm. Sest et ma olen eluaeg olnud see, kes jookseb kõikide teiste järgi. Noh, niimoodi, et nad ei tea muidugi. Sest et ma ei julgenud kunagi kellelegi midagi öelda. Aga ma olen alati olnud see, kes simpib kõiki teisi ja mind mitte kunagi mitte keegi ei simpinud. Vähemalt mitte, et ma teaksin. Ja... See kadus ära reaalselt alles eelmine aasta, samal ajal, nagu kui ma selle enesekindluse leidsin. Ja siin tulemegi selle sama asja juurde tagasi, et sa, no mida ei pea, aga see, kui sa leiad endas selle enesekindluse, sa leiad endas väärtuse, siis
minul see tunne, kui ma lõpuks nagu suhtlesin inimesega ja ma ei olnud kohe obsessed, see oli minu jaoks power nii move. Reaalselt, ma olin mingi, okei, see kord ma päriselt olen bad bitch, mitte ma ei ütle seda ainult endale. Sest varem mul on olnud see, et inimene ütleb mulle ühe lause, küsib mulle kaks korda mu käest, et kuidas sul läheb, kuidas särkasid, ma mingi, ta hoolib. Tegelikult on lihtsalt sõbralik on ja ma olin kohe obsessed. Ja nüüd, kui mul on nagu reaalselt edasi läinud ja mingid pikemad suhtlused ka olnud ja ma olengi võibolla mingi huvitatud, aga ma ei ole obsessed ja ma ei ole, see ei ole mu kinnis idee, et okei, nüüd ma pean siit midagi tegema ja nüüd mida iganes. See tunne, kus sa saad nagu lihtsalt olla ja lihtsalt vaadata, kuhu see asi läheb, on kõige parem tunne üldse. Ja ma, see on selline bad bitch energia, et, et see... Absoluutselt. Nüüd, mis mina aga panin kirja, mis on jälle selline väga utopiline mõttemuster, mida ma vahel nagu mõtlen lihtsalt selleks, et kuidagi õigustad üksind olemist, on see, et mõtle, kumba tüüpi inimene saad olla. Nüüd see on nagu seltskonnas, nagu et iseseisvus mitte nagu paari suhtes, aga just seltskonnas ja väljas käimis osas ja nii. Kas sa tahad olla see nagu inimene, kes on kohal igal peol, igal üritusel, kes on ära rääkinud umbes iga aspekti oma elust kõigile, keda nagu kõik kogu aeg teavad, kõik kogu aeg eeldavad, et sa oled kohal? Mis nagu isenes, et kõlab ju hästi, on kõlab ju see, et ooja, ma pean igakord kohal olema. Ja. Või sa tahad olla see salapärane kuivu, see. Kellel on oma elu, kes ei pea kogu aeg väljas käib ühe sama seltskonnaga, kes tulebki niimoodi, nagu, see on nii haige, et ma niimoodi võtan, aga sa nagu vahel harva ilmudki mõnda seltskonda, keegi ei ole sind ammu näinud, sa nagu oled päriselt asju oma eluga teinud, nii et sul on põnevaid asju, millest rääkida, sa ei overshare'i, nagu sa satud, teiste, no mitte nüüd, et nagu kõik tuleksid, kohe oleksid huvitatud sinust, aga üleüldiselt nagu, kui nagu sa ei pea olema see, kes iga kord on kohal, iga kord kõige räägib, vaid sa võid ollagi rohkem low key ja see on ka äge minu mõelest. See, sa, nagu, sa oledki nagu, et jaa, mul elus toimub midagi, ma tulen vahel harva siia seltskonda. Mul ei ole aega kogu aeg, siin mingi pidutseda. Reaalselt, panen teiga pidu ja lähen koju tööd tegema. Et, nagu, see lihtsalt, kui sa oled üksest inimestest, kes nagu ei tunne, et ta tahaks iga kord kohal olla, siis minu mõelest niimoodi sellesse suhtumine on täiega aidanud. On küll, on, et sa, nagu, sest, sa ei, noh, kui sul on tunne, et sa pead kogu aeg ja ma väljas kogu aeg olema nagu haigelt mingi seltskonnaga ennast ümbritsema, siis nagu see ei ole märk, muidugi jällegi sotsiaalsete inimeste puhul võibolla see toobki inimestele rõõmu, aga nagu siis sa ei ole ikkagi 100% iseseisev. Minu mõelest 100% iseseisvus on see, kui sa suudad vahel ka üksinda olla. Yeah. Nüüd ma ei räägi sellest, et ära käi kunagi väljas, palun, ärge seda ka tehke, aga üleüldiselt nagu minu mõelest see on nii tervislik vahel lihtsalt nagu praktiseerida regulaarselt üksinda olema. Kas või kui see on natukene, kas või kui see on paar tundi päevas, see on ainus aeg, kus sa suudad nagu endasse vaadata ja kui sa juba selle lävepakku oled ületanud, siis nagu kõik muu seos iseseisusega tuleb nii palju kärgem minu mõelest. Jaa, ei ma nõustan teiega see jutuga, jah. Et jah, ongi nagu mitu poolt, üks ongi see suhte osa, nagu ka sina ütsid, et see on nii seotud enesekindlusega, kui sa oled endas kindel, kui sa oledki nagu ma olen bad bitch on ja siis sul ei olegi vajadust mingisuguse härrasmehe järgi joosta, üks kõikele järgi joosta, mingi seltskonnas ennast sinna suruda, sest sul on tunne, et sa pead. Ei, me ei tegele enam sellist asjadega Hot Girl Summer. Ei, Hot Girl Summer, see ei ole selle definitsiooni, see ei kuulu. Nüüd me juba mainisime sõpruskondasid ja kogu seda seltskonda. Ja jällegi minu mõelest see Hot Girl Summer inimene on lihtsalt keegi, kes ta ei ole liiga sõltuvama seltskonda. Oh, siin ikka sul telefoni lihtsalt meie salvestuse ajal. Elise pea mingi võõrasnud. See on enne kuulmatu ja pillit ja välja vabandatav. See oli enne salvestus, see on välja vabandatav. Ühesõnaga, see inimene, ta ei ole liiga sõltuvam sõpruskonnast ja samal ajal ta ka nagu väga valib inimesi enda ümber. Yeah. Ja kuna ma olen nii palju järjest rääkinud, siis äkki sina tahad oma mõtteid esimesena jagada. Jaa, mul ei ole kindlad sõpruskonda. Ma ütleks, et mul ei ole isegi otseselt kunagi olnud. Mul on alati olnud nagu harud erinevates kohtades, aga sellest kindlad seltskonda ei ole. Koolis nagu koolis iseselt oli, aga nad ei kutsunud mind kunagi välja, sest et ma ei olnud alakane mida iganes. Ja siis mind ei olnud kutsutud, ehk siis see oli ka nagu koolis ainult. Ja ma näen nagu nüüd ka, kuidas mul ei ole sellist kindlat seltskonna, kellega ma saaksin kogu aeg plaane teha. Ja võibolla varem see on minu jaoks olnud siuke, et oh, kõigil on nende mingi sõpruskond, kõigil on nende mingi trio või foursome või mida iganes, et miks mul ei ole. Ja nüüd minu arust see on nii hea, et mul ei ole seda kindlat seltskonda, sest et ma ei sõltu
mitte kellestki. Ehk siis, seal ma arvan, et kui mul oleks, siis mul oleks ka see FOMO nagu arvatavasti väga suur. Aga mul on üksikud nagu inimesed laialdaselt ringi, kellega ma saan plaane teha. No selles on nagu põhjuseks on see ka, et mul Pärnus on reaalselt üks sõber ainult, ehk kellega ma saan väljas käia. Ja mul on nagu erinevates linnades, mingi Tallinnas, Tartus ja ma teen plaane siis nende üksikud inimestega ja läbi nende tulevad mingisugused pundid. Yeah. Ja minu jaoks on nii palju parem, sest et ma tunnen, et mul on võimalust tutvuda uute inimestega, mul on võimalust käia rohkem ringi ja mul ei ole see, et okei, see minu seltskond ei tee midagi, see nädalavahetus ma siis ka ei tee. Yeah. Ja siit on ka minu poll siia, et kas teil on pigem nagu mingi kindel seltskond, kellega te teete, või te olete ka nagu mina, kellel on lihtsalt harud üle Eesti laiali ja üle maailma laiali ja käite pigem eraldi. Sest et ma ei käi üksinda selles suhtes, ma ei ole see, kes mingi üksinda läheks ja mingi täiesti võõrastega hakkaks hängima ja leiaks oma pundi kuskilt, ma ei tea, klubist ja siis oleks nendega. Et mul on alati kindel keegi lähedane inimene, kellega ma väljas käin, aga need lähedased inimesed on alati erinevad. Ja aga ma ütlesin siis sellepärast ka, et Pärnus mul on üks sõber, mul on see üks lähedane inimene, kelle siis seltskondadega ma kokku puutun. Aga minu jaoks ongi nii hea, sest et sa ei sulgu sinna ühte seltskonda, sa leiad uusi inimesi, sa tutvud uute inimestega läbi, mille sa võid ennast rohkem leida, sa võid avastada asja, mis sulle meeldivad, mis sulle ei meeldi ja mingeid uusi mõttelaade, uusi huvisid, mida iganes ja ma olen nagu väga rahul sellega, et ei ole kindlalt seltskonda kellega käia. Mul on nii hea meel, et meie nagu kogemus nii erinev on, sest mina olen olnud eluaeg 100% see sõpruskonna inimene. Mm-hmm. Lihtsalt sellepärast, et ma olen nagu, ma alles lõpetasin gümnaasiumi ja gümnaasiumisse lihtsalt nagu juhtus. Yeah. Ma lihtsalt olin osa ühe sõpruskonnast ja ka kooli väliselt nagu mul on ikkagi ma pigem olen selline seltskonna inimene versus see, kes nagu käib ringi, aga ma täiega nõustun, et see sinu variant tundub nii palju tervislikum, sellepärast, et sa ei sulgu ühte seltskonda, plus sõpruskondadega on alati see häda, et kui ongi mingit, ma ei tea, jaanipäev või mingit sellised nagu tähtpäevad, kus ollakse sõpradega koos, siis sõpruskonnad alati eeldavad, et see kindel sõpruskond on koos. Yeah. See on natuke sellist commitmenti. On, yeah. Teiselt poolt jällegi see on väga tore, kui see on nagu hea sõpruskond, siis see on nagu maailma parimasi üldse. Yeah. Aga igal juhul ta on suhteliselt keeruline. Aga mida mina mõtsin seoses nende sõpruskondade asjadega on see, et mina ma tulen oma selle eelneva mõtteõudu tagasi, et see, milliste inimestega sa suhtled, mõjutab nii haigelt, milline inimene sa ise oled. Yeah. Siis vaata see mingi väide on ka, et sina oled selle ja oma lähedase inimese nagu peegelpilt põhimõtteliselt. Ja kas teate, kui mitu korda elus on olnud nii, et ma olen nagu hästi pikalt suhanud täpselt ühtide samad inimestega. Mm-hmm. Nagu, minu jaoks see tähendab ka seda, et me sinuga siit nii pole suhanud. Yeah. Nagu Sydney ja Victoria ja ma ei tea, ka näiteks mingi Marti, te olete kõik inimesed, kes nagu töötavad samas valdkonnas. Mm-hmm. Te olete nagu minu üks osa minu sõpradest ja tuttavatest. Mm-hmm. Ja kui ma näiteks teiega pole ammu suhanud, siis nagu ja ma olen näiteks ainult oma koolisõpradega suhelnud, siis nagu mul tekib nii klaustrofoobiline tunne ja siis üle pikka aja me näiteks saame sinu ja Vikiga kokku ja ma olen nagu maailm ei koos nägin nendest ühtede samadest 4-5 inimesest, vaid maailm on nii lai, inimesi on nii palju ja minu mõelest see on nagu nii oluline, et kui kellelgi teist kuulatest on see tunne, et ma olen nii nagu kinni mingis ühes seltskonnas see suvi, mul on kogu aeg nagu kohustus nendega hängida, sulle ei ole mitte mingit kohustust ja kui sa otsustad seda nagu nendega mitte kogu aeg olla, see ei tähenda, et nad sulle vähem tähtsad oleksid, absoluutselt mitte. Yeah. Ja selles mõttes see võib olla raske teistel inimeste algus aru saada, eriti kui te olete väga lähedane grupp olnud, aga nagu kui sa vähegi, ma ei tea, seletad seda või te selle normaalselt läbi töödate, see minu mõelest isegi palju parem, kui sa hängid erinevat inimestega, yeah, kui te ei ole kogu aeg koos. Ja see on palju põnevam ja palju värskendavam ja igal juhul nagu ma soovitan oma sellest ühest väiksest sõpruskonnast eemale vaadata. Ja see on nagu igas suguses suhtes on see väga tervislik, kui sa võtadki nagu veitsed aega endale ka ja et avasta rohkem ennast ja läbi nagu teiste inimeste kas või siis mingeid huvisid asju saada. Et mitte see, et sa oled mingi, okei, ma tean, et meil on sükka sõpruskond ja ma nüüd ei taha teega nüüd enam hängida, ma vajan oma aega. See ei tähenda seda, see, et sa ühe korra mingi teise pundiga alati ei tähenda seda, et sa nüüd kuidagi lahkud sealt või absoluutselt. Midagi annes.
Ja me kindlasti engage'i see suvi draamasse. Absoluutselt. Me ei ole osa draamast, see on nii lapsik, see on nii ebavajalik. See on suur pluss, kui see ei ole kõike mõunasid ühte korvi pealand. Ehk see ei ole osa ainult ühest sõpruskonnast. Kui seal peaks mingi jama lahti olema, kui mingi uss on kuskilt nii-öelda lahti läinud, mingisugune jama on alguse saanud, siis sina ei ole kõik oma lootsid ühe gruppi peale pandi ja sa saad nagu veidi eemalduda, anda aega asjadel nagu lihtsalt ise välja mängida. Ma toon siia ka vastupidise, kuna mul on palju erinevaid seltskondasid, siis jah, okei, sa ei ole ühe draamaga nii palju seotud, aga siis neid on nii palju rohkem ja kuna mina olen see inimene, kelle juurde alati pöördutakse, sest et kõik on mingi wow, she's so wise ja noh, nagu faktid on, et olengi, aga just eile oli jälle mingi draama, ma olin jälle mingi asja vahel ja ma ütlesin otsa, et ma ei viitsi kuulata, ma ei viitsi olemas olla, ma olen selle asja varem läbi käinud teiste inimestega, ma ei taha, ma tean, kuidas see lõpeb, keegi ei võta mind kunagi kuulda. Mm-hmm. Eriti, see on alati mingi suhte nõuga, kõik tulevad minu juurde, kõik küsivad nõu, ma annan nõu, keegi ei kuula ja siis läheb mingi aeg mööda, mingi siit, nii sul on õigus. No ilmselgelt mul oli õigus, sellepärast sa minu juurde tulidki, aga sa ei kuulanud ja nüüd ma olengi mingi, ma ei viitsi, sest mitte keegi ei kuula mind. Mul on alati õigus, keegi ei kuule ja siis see hala lõpeb samamoodi. Ehk siis ma just eile olingi mingi, mina enam ei jaksa, minul on päriselt hot girl summer, mina keskendun endale, ma ei viitsi teiste draamasid lahendada. Absoluutselt, nagu me alates sellest suvest, me ei tegele enam draamadega, me tegeleme ise endaga. Kui sul ongi tunne, et asjad on nagu kuumaks kiskund, mingi värk toimub, siis tõmbagi tagasi, tegele oma asjadega, ma ei tea, chilli oma perega, mis iganes või leia mingeid nagu teisi tuttavaid, kellega sa pole rääkinud, ma luban sen nagu parim otsus, mis sa saad teha sellis olukorras. On. Nüüd järgmine teema on väga tugevalt seotud sõpruskondadega. Mm-hmm. Üldse kõik need teemad on nii seotud, sest need kõik ühendab Hot Girl Summer, aga selleks teemaks on pidutsemine ja nagu sotsiaalelu üleüldiselt ja selle all ma nüüd mõtlengi nagu konkreetselt pidudel käimist ja kõike seda ja siit me jällegi nagu jõuame tagasi selle FOMO juurde ja tegelikult mis taga juba nii palju rääksime mu sõnum on suht selge, et nagu FOMO peaks olema irratsionaalne hirm ehk kui see on hea seltskond, siis see ei tohiks kunagi tõeks tulla ja kui ta tuleb tõeks, siis see ei ole hea seltskond. Ja lihtsalt seoses pidutsamisega. Mul on tunne, et minul kui nagu natukene mingil moel ka nagu suure lõel vaadata sellest tagasisidest, mis me oleme saanud, et nagu inimesed võtavad meid nii väga kuulda. Ma lihtsalt pean korraks tooma ka nagu nii-öelda alkoholi elementi pidutsemise juurde ja rääkima, kui väga ma olen viimasel ajal aru saanud, et kõige nagu ebameeldiva masi maailmas, mida võib nagu, ma ei tea, peo nii-öelda olukorras teha, on peer pressureida kedagi jooma. Ja nagu, see on nii südame lähedane teema. Ma nüüd avan poolt, millest ma väga ei ole kunagi rääkinud, aga ma arvan, et see on nii oluline. Ja mina nagu kunagi alajälisena, ma olin nagu üks nendest alajälistest, kes tundis, et nagu see lihtsalt ei tundu õige midagi liiga vara proovida. Ma olen alati nagu, ma olen nii kuni varsti 18. Ma ei pea siis muretsema midagi. Isegi kui ma oleksin tahtnud millegagi väga katsetada, see oleks nagu väga võimalik olnud ja mul on nii hea meel, et ma nagu ei olnud see hull 16 aastane, kes nagu liiga palju asju liiga vara katsetas. Ja ma ütlen ausalt, see on 100% väärt ootamist. Nagu 18 kukub nii palju kiiremini, kui sa seda arvata oskad ja pidutsemine on siis täpselt sama lõbus. Ja nagu mul on olnud lihtsalt nii palju olukordi, kus eriti viimasel ajal, kus ma olen ka aru saanud, et okei, ma ei ole üks endest inimestest, kes suudaks ennast kogu aeg nagu kuskile haigesse mingi auku juua, mingi väga purjusele, minnaks lihtsalt alkohol ei istu mul absoluutselt. Ja kui palju on olukordi, kus inimesed tulevad siin charge'ima, kui sa ei ole mingi täielik kännu ämblik, nii et sa ei näe, mis ümber toimub. Sa mingi koperdad maas, nagu kui sa ei ole selline, siis kõik on mingi, sa oled liiga kaine, mine koju. Ma olen nii mäed, sellepärast, et minul on piisavalt iseloom, et olla siis, et nagu jää vait või mine ära, lase mul olla. Ma pidutsen täpselt nii, nagu ma tahan. Ja nagu mul on hea meel, et ma olen otsustanud mõistlikult pidutseda ja nagu selle koha pealt nagu nii-öelda piire hoida. Aga ma tean, et kõikidel inimestel ei ole seda nagu nii-öelda selgroogu, mida püsti ajada. Ja nagu ma ei kujutakski ette, nagu ma alati kujutan ette oma nooremat õde, sest nagu vanem õena sul kikib see nagu mood kikib sisse, et ma ei kujuta ette, kui teda keegi peaks nagu peer pressureima kuidagi mingis olukorras, et umbes sa pead olema mingil tasemel, sa pead olema sellises olekus, et sa ei saa mitte midagi aru või sa ei sobi sellele seltskonnale. Ma lihtsalt, ma pidin nagu väljendama, kui
ebameeldiv ja kui lapsik see minu mäelest on ja kuidas nagu see on ka üks suuri põhjus, et miks ma nagu kõikidele alaealistele lihtsalt ütleksin, et oodake ära, kui see 18 kukub. Ja alguses, kui sa nagu ütlesid seda peer pressure, siis ma veits tundsin ennast nagu halvasti ja ma olin mingi, okei, Maria hakkab siin sõimama ja ta sõimab ka mind, sest et alles nüüd nädala vahetusel ma olin väljas ja siis üks isik... No, tegu on ikkagi mitte alael, see on ikkagi nagu väga normaalselt täiskasvun inimesega. Ta oli eelmine päev joonud ja siis me istusime seal ja ma olin mingi haetsadana, joo, mis mõttu see joon ja... Aga no, see oli sõike nagu natuke naljaga ja siis kui seda see rääksid, ma mingi okei, ei, ma ei ole see inimene, kes on mingi mida, sa ei ole kui täiesti täis, et see nagu kindlasti võtta, aga ma korra olin mingi oh-oh. Ei, ma saan täiesti aru, see on nagu ilmselgelt, see on nagu veidi nali, sa oledki mingi, ta, mis sa tulid siia, kui sa ei lõbuts, anja. Ja nagu me nagu kõik teevad üks hetk neid nalju. Küsimus on selles, et kui nagu siis sa oledki, kui sul ei ole seda tuju, sa oledki viisakalt mingi, ta, ei, et ma ei taha ja nagu kõik inimesed suudavad lõbusad olla ilma alkoholita, come on. Sest mõtlesin, et mine osta belief poest ja elu läheb edasi reaalselt. Aga kui see jõuab sinna pointi, et siin te ei taheta enam kutsuda asjadele, sest kõik teavad, et nagu, ta nii kui nii ei ole samal tasemel, kus meie see on nii lapsik ja nii loll asi minu mõelest. On ja mul ka, mina jõin esimest korda, ma olin 19, see on asja, mida ma kogu aeg kõigile räägin. Ja kuna ma alustasin nii hilja, siis ma olen ka nagu oma selle teekonnaga nii-öelda hilisem, ehk siis minu üles siieni tehakse nalja, kui ma mingi, ma ei tea, oma viinaga, näiteks koha lähen kõige mingi juuse, mingi alaka teo, mida iganes on, ja. Aga ma nagu vägagi nõustun, kuna ma alustasin nii hilja, siis ma enne seda jõudsin kainena igal pool käia ja mina olin kainena täpselt, kui mitte rohkem nagu selles meeleolus sees, kui need inimesed, kes täiesti ladras olid, on, ja see on väga okei olla kaine, see on vähe juua. See on rohkem okei. See reaalselt on ja täpselt nagu ongi see, et see on vastik, kui keegi niimoodi peale surub ja kui sa reaalselt tunned, et sa ei taha ja ongi mingi, et no ma siis ei kutsu sind, et sa ei ole selles meeleolus, kui tihti peale see meeleolu kainena on nii palju parem ja sa suudad seda tegelikult nii palju rohkem nautida ja sellest situatsioonist nii palju rohkem välja saada. Jaa, ma nagu saan täiesti aru, et see on suht selline controversial teema, ma kujutan ette, et kui ma räägin mingi alaealine satub seda vaatama ja siis nagu ei süvene ka, siis tundub, et me räägime siin nii mingi wow, mis asjadest, aga nagu mitte keegi, ma garanteerin, ma ei ole mitte kedagi näinud nagu internetis suurele seltskonna sellest rääkimas ja ma olen siin, et öelda teile suure ühena, isegi kui ma võibolla olen teist noorem, sest ma ise olen ka alles 18 saanud, siis aja oma selgroog püsti. Me ei ole see suvi need inimesed, kes alluvad peer pressureile, kes nagu teevad asju lihtsalt sellepärast ja kõik teised inimesed ütlevad. Kui siin jätakse sellepärast kutsumata, siis sa ei lähegi enam selle seltskonnaga välja. Ja sa ei tahagi olla sükses seltskonnas. Meie ütleme, et nii on ja nii ongi. Jep. Faktid. Ma ütlesin, et see pidutsemisosa on suht südame lähedane mulle. Mm-hmm. Ma lihtsalt loodan, et siit tuli see õige sõnum välja ja ma arvagi kokku võttes nagu ilmselgelt nagu alkohol ja kogu pidutsemiskultuur ta ei kao kuhugi, aga nagu peaks, minu mõelest sellest võiks rohkem avatumalt rääkida, et just tuleks välja see nagu tervislik pool selle juures, et kuidas seda teha nii, et see ei lähe üle piiri, et sellest ei teki sulle mingit pikaalist probleemi, et sa nagu tarbid ja tegutsed kõigega mõõdukalt. Ja seda ka veel, et kui sa pead olema täis, et sul oleks lõbus, siis see on väga suur probleem. Ja see on juba asi, millega tegeleda enda juures. Ja siis seda veel teistele peale suruda. Ja ma räägin, minge lihtsalt oske beliefi. Sest sa oled seda, I'll be doing that, on ju. Nüüd viimaseks teemaks täna on selline nagu ilus lõputeema, mis võtab kogu Hot Girl Summer lihtsalt kokku. Ja see on ka nagu selline asi, kus ei ole mingit ühtset vastust minu mõelest, aga ometi me kogu aeg kujutame ette, et inimesed, kes elavad oma parimat elu, on need, kes kindlasti teavad, mida nad elult tahavad. Mm-hmm. Mis mõtted sinul seoses sellega olid? Tead, mul on siin mitte midagi kirjas. Päriselt? Sest et, I guess ma nagu... Okei, okay. Ma tegelikult oskan rääkida küll. Oskad, jah. Minu nagu kõige parim nip enese leidmisele ja süksele nagu avastusele on see, et sa uurid ja sa leiad erinevat informatsiooni. Mm-hmm. Minu nagu kõige süksed pisemad asjad, mida ma nagu ei see olegi mõelnud, et miks ma niimoodi käitun, on tulnud sellest, et ma ei tea, ma ootan mingit videot ja siis keegi inimene ütleb, et miks ta niimoodi käitub, ma mingi, mul on täpselt sama. Ja see sa ei saa nagu enamus asjadega minna midagi kindlalt otsima, sest tihti peale me isegi ei tea, mis see on, mida me otsime. Ja tihti peale need on asjad, mille juures sa ei olegi kindel, et mis see on,
mis see aspekt on, milles mul vaja ennast veel leida on. Mm-hmm. Ja selline nagu avatud meelega ringikäimine, open-minded olemine ja informatsiooni nagu erinevate allikate sisse võtmine, sa ei pea kõike nagu ilmselgelt kasutusse panema või 100% tõene võtma, aga see, et sa käid ringi ja sul on avatud meel ja sa oled alati avatud uutele võimalustele, mõtetele, mõttelaadidele, see on nii, nagu see asi, mis mind on nii palju kaasa aidanud sellega ja mis viib ka väga palju selles enese leidmisena, enese leidmisele läbi, mille sa leiad ka enese kindlust. Wow, ma kus juures täiesti nõustun sinuga ja see on täpselt see asi, mis mina kirjutasin endale siia, et esimene samm enese leidmiseks on aktsepteerida, et sa ei leiagi ennast kunagi täielikult. Yeah. Sest suhtes, et sellist asja, et sa tead lõpuni, milline inimes oled, ei ole olemas, sest me kogu aeg muutume. Igav ka, kui sa kogu aeg kohe teaksid. Nii igav. Yeah. Aga nagu aktsepteeri, et sa ei, sa ei pruugi ennast kunagi lõplikult leida, aga ära lõpeta kunagi otsimist. Yeah. Ja ma nii ilmselgelt nohi, kuna ma pean siia kõrvale nagu hot girl summary kõrvale tooma ka nagu book club summary. Ma just olen mingi, no nii, mis raamat? Sellepärast, et see on täpselt nagu sa ütlesid, parim viis nagu teemade avastamiseks on ennast avada erinevatele teemadele. Ja erinevate teemadele avamine ei tähenda, et sa võtad, ei tähenda nagu ainult seda, et sa võtad mingi uue Netflixi sarja omale. Tähendab, et see suhtled eri inimestega, sa reaalselt räägid, sa ei karda nagu uute inimestega suhtlemist, sest ma pean teile ütlema, te olete üllatunud, kui palju ägedad inimesi tegelikult nagu leidub, seepärast, et see on täpselt see, mis juhtub, kui sa oled ühes sõpruskonnas kinni, sul on tunne, et kõik inimesed on seda tüüpi inimesed. Isegi kuna on väga head inimesed, sa arvad, et kõik on ühte moodi, aga tegelikult on nagu inimesi nii palju põnevaid, nii palju erinevaid suhelge ja Minu mõnest, et ma ei saa mainimata jätta lihtsalt raamatuid, nagu loe, ole huvitatud, nagu sa ei taha lugeda, ma ei tea, kuule podcast, TED Talk, mis iganes, uuri mingite teemade kohta ja vaata nagu, mis sinus seda mingit tuld sütitab või no igal juhul, kui sa siit episoodist oled mingi, okei, rohkem ma väga palju pidustada ei taha, ma peaks nagu veetma aega üksi, aga mida ma teen üksi, hari ennast, nagu kas me võime juba lõpuks ometi hakata glamoriseerima enda harimist ja raamatute lugemist ja lähen nii kaugel isegi, et öelda nohik olemist, sest ma lihtsalt ise uhkelt olen, aga igal juhul nagu ma lihtsalt julgustan kõiki kas või mingi üks raamat see suvi kätte võtta ja lihtsalt olla avatud meelega, nagu sa ise ütlesid. Ja. Ja minu arust avatud meelsus on kõige seksikam iseloomu ja on üldse see reaalselt, kui inimene on selle mõttelaadiga, et tal ei ole nagu kõikidest asjadest mingit kindlat oma arvamust, vaid on alati nõus ümber õppima, ümber mõtlema, ümber kuulema kas või lihtsalt, et okei, sul võib olla mingisugune arvamus, aga sa vähemalt kuulad ja sa oled nõus nagu võtma selle hetke, et kuulata ka nagu teist poolt. Kõige parem iseloomu on üldse inimese juures ja see on nagu üks asi, avatud meelsus on see, mida ma väga, kõige rohkem austan inimeste juures. Kus juures... Ma märkan, seda iseloomu on sinu puhul väga palju. Eriti nagu, mida rohkem aeg läheb edasi, sest ma nii näen, et see on see, mida sa oled ka nagu endast avastanud ja olnud, et tavai, et ma nüüd ma nagu eesmärgistatult olnudki rohkem avatud ja suhelnud ja nagu meil on alati suga nii põnevad vestlused, sest ma olen tunne, et me mõlemad oleme sellist, et nagu avatud kuuleme ja nagu me oleme avatud sellele, et meie arvamus võib muutuda ja minu mõelest see on nagu täpselt see, kust sünnivad kõige paremad ideed, mõtted, ma ei tea, suhted, mis iganes asjad, kui sa oledki avatud erinevatele ideedele ja teistele inimestele ka. Jah. Aitäh. Vaata meid reaalselt. Reaalselt. Nagu, wow, mis sellest podcastis saanud on? Nagu, esiteks ma olen nii rahul selle episoodiga, nagu ma siin algus mainisin, see tundus algus väga kaootiline, sest mul hakkas nagu mingisugune story peas jooksma, aga ma ei suutnud teda kuidagi nagu aru saadavasse kontseptsiooni panna, aga ma loodan, et te nüüd nagu siin episoodi lõpus saite aru, mida me mõtlesime selle all, et see ongi nagu kogu see Hot Girl Summer, ta lihtsalt tegelikult tähendab oma enda nagu parim versioon iseendast olemist ja oma parimat elu elamist. Yeah. Oma parima elu elamist. Kogu aeg. Ja lihtsalt sellel on selline silt peale pandud ja mulle väga meeldib asjadele sükseid nagu täiesti ebavajalike nimesid panna, et siis muudku käia igal pool olla, ma olen isende boss ja mul on Hot Girl Summer. Yeah. See on nii lõbus minu mäest. Ja see on nii vaibes, see on nagu, kui juba nagu see, et juba nagu läbi sinu, kus ma näegi mingi etsust äppe või story, saadki mingi isende boss, see on nii... tahan eestikeelset sõna leida, kui me leia empowering. Ma mõtlesin täpselt sõna, aga ma ei tea ka, kuidas mina vaatan seda mingi, jaa,
õige, faktid, mina olen ka iseenda boss. Täiega. Ja nagu ma lihtsalt, ma ei tea, ma tunnen ennast ka nii palju paremini. Minu mõelest, need on juba sellised, kui sa sellest räägid, kui sa sellest mõtled, kas või kui sa, ma ei tea, kodus sellest kirjutad, mm-hmm. see on nagu manifestimine. Sa juba sisestad endale seda täiega ja mina tunnen, nagu mis siis, et siis, kui see episood välja tuleb, on juba pool suve läbi, siis mina tunnen ennast endiselt nagu mega motiveeritud lihtsalt parimat suve elama ja nagu ka mainitud, läbi elu neid ideid rakendama. Läbi elu. Sest Hot Girl Summer on aastaringne, lihtsalt suvel oleme me eriti ägedad. Jah. Nagu reaalselt. Täpselt. Ühesõnaga, antke meile minu esini Instagramis siis teada, kuidas meie tänane episood meeldis. Ja kui te esimese 24 tunni jooksul kuulate, siis meil on pollid ka, millest saad osa võtta interaktiivne värk. Ja minge hääletage ja kindlasti, nagu me oleme saanud nii palju sisukat tagasisidet, nii et kui teil ongi mingisugune idee, mingisugune asi, millest te tahaksite kuulda, kirjutage ja me tõesti üritame neid siia rakendada, sellepärast, et see on nagu parim viis, kuidas see podcast võiks toimida minu mõelest. Et nagu need ideed, mis teie pakuta, on täpselt need ideed, mida me oleme mõelnud, millest rääkida, nagu see on lihtsalt see on suurepärane sümbioos ja ühesõnaga ma tunnen ennast väga hästi. Mina ka. Mul on nüüd see efekt, vaata, kui sa oled ülimotiveeritud midagi tegema, siis sa ei suuda ennast enam maandada, sest sa oled nii elevil ja nagu nii selles mõttes sees ja ühesõnaga sa võid outro teha. Jaa, aitäh, et kuulasite. Reitige meid Apple Podcastis viie tähega. Pange like, kui videot vaatate ja me kuuleme teiega järgmisel nädalal. Tšau! Tšau!